Di sini sehat sabarataan? Sudah makan? Sudah mandi? Sudah guring? Muhi? Nah, Muhi hanyar guring. Kemudian untuk anak-anak ayah nang SD, di TV itu siapa yu nang paling kuat di TV? Ultraman. Napa lagi? Batman, Spiderman, apa? Rahman. Tetapi, ya, tetapi kita ada mempunyai sosok yang mulia, sosok yang pemberani, dan sosok manusia nang terkuat, yaitu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mulai hari ini jangan lagi mengidolakan Power Rangers. Jangan lagi mengidolakan Avatar. Apalagi Upin Ipin mungkin ya, ya kan? Jangan lagi mengidolakan Spiderman. Tapi nang kita idolakan adalah Rasulullah. Kenapa? Karena Rasulullah ini adalah manusia nang paling kuat. Kemudian Rasulullah ini adalah manusia nang paling pemberani. Dua judul kita hari ini. Ya, dangari dulu, dangari. Jangan ada nang bamander. Tutup mulutnya. Tutup mulutnya. Kepada ustadz-ustadznya, bila ada nang bamander, langsung ke belakang kan. Tuh banyak aja tuh anu tanaman-tanaman tuh, rumput-rumput. Jadi bila ada nang bamander langsung disuruh mamutiki rumput. Lah, disuruh apa ngarannya, mencabuti rumput. Nah, itu. Nomor satu, kisah keberanian Rasulullah, kekuatan dulu, kekuatan Rasulullah. Bahkan fisik Nabi itu luar biasa. Di antaranya adalah, di antaranya Nabi itu six pack. Tahu six pack? Kada buncit. Nah, ini kita napa yo? Sedikit demi sedikit handaklah mencontoh Rasulullah. Aku pun sudah berproses untuk mencontoh Rasulullah. Di antaranya napa yo supaya parut itu six pack? Nomor satu napa? Jangan banyak makan. Nah, itu. Nang kedua pulang rancak olahraga. Bahkan Nabi itu diceritakan parut Nabi itu jadi seperti batu nang bersusun. Napa yo batu nang bersusun tuh yo? Bekotak-kotak. Amun kita seperti semangka. Nah, orang itu tah kada seperti batu nang bersusun. Nah, ini aku pun berproses, ya kalo, untuk menjadikan kaya apa awak kita seperti Rasulullah, dada kita seperti Rasulullah. Di antaranya tadi apa? Mengurangi makan, kemudian di antaranya lagi berolahraga. Bahkan jar Nabi kebanyakan nih lah, umat-umat akhir zaman itu urangnya lamak-lamak. Nah, itu tah tanda akhir zaman kebanyakan lamak, lamak. Ini jangan tersinggung nang lamak, aku pun lamak jua. Cuma aku berproses untuk menuju ke, doakan ya Allah, menuju ke six pack tadi. Jadi bukan sekadar sunnahnya aja nang kita ikuti, tetapi awak Nabi pun kita ikuti jua. Aku handak betakon, urang buncit nih lah, ini aku buncit jua nih, lawan urang six pack, bagus nang mana yo? Nah, itulah awaknya Rasulullah. Jadi bilanya kita itu six pack itu adalah sunnahnya Rasulullah. Nah, itu. Ku target dalam sebulan itu parut buncit kadada lagi. Lihatilah, ini saksi hidup nah lah, ya lah. Kemudian pulang 3 bulan berikutnya atau 4 bulan berikutnya hanyar nang kotak-kotak pulang. Ya Allah. Jadi bila menampar, pak, bincul langsung urang, ya lah. Nabi itu urang nang kuat. Nomor satu kisah Rukanah. Di zaman Nabi itu ada Rukanah. Siapa tadi ngarannya? Lain Acil Basnah lah. Rukanah ini manusia nang kuat. Bahkan urang-urang nang di luar handak mengalahkan Rukanah kada nang kawanya. Tinju tu napa ngaran? MMA kah? MMA kah? MM apa? Nah, itu tuh. Kada nang kawa mengalahkan Rukanah. Pada suatu hari, Rasulullah pernah badapat dengan Rukanah. Ujar Nabi lawan Rukanah, "Ikam kan manusia nang kada kawa dikalahakan, kalo?" Tapi jar Nabi, "Aku kawa mengalahkan ikam." Ditentang Nabi nang itu, "Aku kawa mengalahkan ikam dengan syarat, dengan syarat bilanya ikam kalah, ikam masuk Islam. Bilanya ikam kalah, ikam masuk Islam." Rukanah ngaran ditantangnya, urang jago tu ikam kada kawa ditantang. Langsung dilayani oleh Rukanah. Akhirnya napa? Akhirnya Rukanah kalah. Berarti hebat siapa yo? Ngaran urang jagau kalah sekali, kita ulang pulang bahasa. Kita ulang. Sakalinya bergulat pulang, kalah pulang Rukanah. Nang ketiga kalinya bergulat pulang, kalah pulang Rukanah. Akhirnya Rukanah masuk Islam. Nah, ini berarti menunjukkan nang waktu itu nang terhebat Rukanah. Sakalinya Rasulullah kawa mengalahkan Rukanah. Itu nomor satu. Rukanah ini pulang bisi anak. Nya biasanya abahnya jagau, anaknya napa yo? Abahnya jagau, anaknya jagau. Waladul asad, asad. Anak si Asad tuh ya Asad, ya lah. Anak singa itu ya si singa. La talidul hayyah illal hayyah. Ular kada kawa melahirkan kecuali ular. Ular hanya melahirkan ular. Singa melahirkan singa. Kada mungkin singa beranak kucing, kada mungkin. Tu kucing tu ja anaknya si singa, kan kada mungkin. Artinya abahnya jagau, anaknya pun jagau jua. Yazid ini urangnya jagau. Mendangar abah dikalahkan oleh Rasulullah, langsung Yazid ini membawa 300 ekor domba. Berapa tadi? Siapa nang membawa? Ya, Yazid. Yazid anak siapa? Anak Rukanah. Jadi ujar Yazid, "Wahai Muhammad, aku menantang ikam. Ikam sudah kawa mengalahkan abahku, ikam kalahakan aku. Bilanya ikam kawa mengalahkan aku, aku barii 100 ekor domba." Tadi membawa berapa? 300. 100 ekor domba. Sakalinya napa? Rasulullah kawa mengalahkan Yazid. Umba itu tarung nang kedua kali pulang, Rasulullah kawa mengalahkan Yazid. 200 sudah. Ujar Rukanah, "Ini nang terakhir, 100 nang terakhir, bila ikam kawa mengalahkanku, kubariakan pulang." Akhirnya Rasulullah kawa mengalahkan ya Yazid. Bahkan 300 pulang dapat domba. Sakalinya Yazid ini masuk Islam. Yazid ini masuk Islam. Setelah Yazid masuk Islam, maka seberataan domba tadi dikembalikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, Yazid mengakui kehebatan Nabi Muhammad. Nang kedua, Yazid mengakui kepemurahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad tu urang nang kuat. Ada jua nang terakhir kisah Abul Aswad, Abul Aswad Al-Jumahi. Abul Aswad Al-Jumahi. Jadi Abul Aswad Al-Jumahi ini di antara kekuatannya, kawa dikurangi ehonya lah. Coba nang kawa mengurangi. Coba nang bisa. Abul Aswad Al, apa tadi? Al-Jumahi itu di antara kehebatannya, di antara kekuatannya, ada beberapa orang 10 ikung menarik batis sidin sebelah kanan, 10 ikung menarik batis sidin nang sebelah kiri, ternyata nang tapalanting siapa yo? Nang tapalanting nang tukang tarik tadi. Jadi 10 menarik batis kanan, 10 menarik batis kiri, sidin bertahan di tangah. Ternyata Abul Aswad Al-Jumahi ini kada bagarak-garak ditarik. Bahkan nang tapalanting pulang napa? Sidin garakakan batis sidin, nang tapalanting siapa? Nang basapuluh kanan, nang basapuluh kiri. Kaya apa kuat ini nih? Ini alahan pada sumo. Ternyata berduet dengan Rasulullah, Bergulat dengan Rasulullah, sakalinya napa? Abul Aswad Al-Jumahi kalah. Cuma dijanjikan jua sebelum bergulat itu, bilanya ikam menang, apa bilanya ikam kalah lah, ikam masuk Islam. Ujar Abul Aswad Al-Jumahi, ayo, bilanya aku kalah, aku masuk Islam. Sakalinya kalah, tetapi kada masuk Islam jua. Nah, inilah pangarasan, ya lah. Padahal sudah berjanji. Bahasa lagunya tuh, kau yang berjanji, kau yang maingkari. Bajanji ulun kada handak begaya, sakalinya inya nang begaya, ya lah. Nah, ini. Tuh cerita nomor satu tentang keberanian, apa, kekuatan Rasulullah. Di antaranya lagi kekuatan Nabi waktu itu menabuk parit perang Khandaq. Waktu menabuk parit, ternyata ada batu ganal nang sahabat kada kawa memecahakan. Bepuluh-puluh sahabat bakumpul untuk memecahkan batu ganal tadi, muhye. Nah, ya lah. Jadi kuat, manusia kuat, kuat manahani ngantuk, ya lah. Nah, itu lah, jangan manusia lemah. Lawan ngantuk aja kada kawa, ya lah. Ini manusia kuat tuh kuat manahani ngantuk, kuat manahani lapar, ya lah. Nah, itu lah. Nah, jadi, nah, apa tadi kisahnya tadi? Nah, aku bila ada nang ngantuk lalu buyar kok, ya lah. Apa tadi? Menabuk parit. Sakalinya di parit itu ada batu nang ganal, nang seberataan sahabat kada kawa memecahakan. Sakalinya Nabi dalam keadaan lapar, bahkan ada sahabat Nabi, "Ulun lapar, Nabi." Nah, Nabi sudah sebuting batu, Nabi, ujar Nabi, "Sebuting aja kah? Aku gin sudah tiga bigi batu." Artinya napa yu? Nabi waktu itu nang paling lapar. Sakalinya Nabi dalam keadaan lapar, langsung maambil, napa ngarannya nih, nang mamacah batu tuh? Pahat atau napa lagi? Hah? Ya, tukul lah barangkali. Langsung didatangi Nabi batu tadi, umbah itu langsung dipukul oleh Rasulullah, maka batu nang ganal, nang puluhan sahabat kada kawa memecahakan, waktu itu pecah di tangannya Rasulullah. Bahkan waktu itu, ngaran batu nang ganal, dengan kekerasan pukulan, maka batu nang ganal tadi kaya ada cahaya, kaya ada cahaya, memancarkan cahaya nang luar biasa nyaraknya, kaya itu tah. Bahkan jar Nabi, napa, aku melihat, jar Nabi, kena kota Konstantinopel akan kita rebut. Nah, itu tah. Itu di antara kekuatannya Rasulullah. Kemudian lagi, bahkan Nabi itu diberikan 30 kekuatan laki-laki. 30 kekuatan laki-laki. Ada nang mamadahakan 40 kekuatan laki-laki. Berarti Nabi itu paling kuat. Jadi siapakah manusia yang paling kuat? Adalah Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Nabi Muhammad itu diberikan kekuatan 30, ada satu riwayat diberikan kekuatan 40 laki-laki. Jadi bahasanya tuh 40 laki-laki bertanding dengan seikung nabi. Kita jangankan 40, head to head, tahu head to head? Napa? Apa? Tuh, kok kada tahu jua artinya napa? Ayo lah. Head to head napa artinya? Satu lawan satu. Terkadang kita satu lawan satu gin kalah. Napa lagi satu lawan dua, napa lagi satu lawan tiga. Rasulullah ditanding dengan urang 40, itu sama dengan kehebatan Rasulullah, kekuatan Rasulullah. Kemudian hanyar kita berganti kepada pembicaraan keberanian Rasulullah. Ujar Sidina Ali, ketika perang berkecamuk, ketika perang dalam keadaan genting, maka seberataan kami berlindung di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya napa yo? Nabi nang pamukaan. Nya biasanya panglima perang itu di belakang. Pemimpin perang itu di belakang. Adapun Nabi, pemimpin perang, Nabi nang di muka. Nya biasanya kaya itu, pimpinan itu di belakang, anak buah dulu dihabisakan, kaya itu tah. Hanyar pimpinannya nang maju, ada Nabi kada, Nabi nang badahulu. Bahkan, nah, jadi di antara keberanian Nabi, Nabi itu waktu perang berada di saf nang pertama. Nomor satu. Nomor dua pulang, ketika dalam keadaan genting, maka seberataan sahabat itu berlindung di belakang Rasulullah. Nang asalnya takutan, ketika berlindung di belakang Rasulullah, maka ampih takutan. Diceritakan ada sahabat Nabi ngarannya Barra ngarannya. Jadi pernah ditakoni urang, "Wahai Barra, apa nang ikam lakukan ketika perang Hunain?" Perang Hunain. Apa nang ikam lakuakan? Oh, waktu perang Hunain kami lari. Kenapa waktu itu kalah? Ternyata nang kami lihat, nang kada lari siapa? Saikung aja, yaitu adalah Rasulullah. Ketika kami lari, melihat Rasulullah kada lari, maka kami pun bertahan di belakang Rasulullah. Nah, itu. Pokoknya, ya nang jar kita napa, waja sampai kaputing, ya kalo lah. Rasulullah tuh kada bebukahan. Lain kita panakutan banar. Disuruh ajan, takamih. Ya kalo lah. Tangah malam bangun, ya kalo lah, minta dangani lawan kawan. Kawan kada mendangani, ya nang dikamihnya ditilam, ya kalo lah. Nah, panakutan banar. Hanya itu aja, apalagi berhadapan, padahal hantunya kadada jua, padahal, ya kalo lah. Seandainya ada jua tuh hantu, temulia kita kalau daripada hantu, kan kaya itu. Umbah bacakan ayat kursi, ya kalo lah, sudah am. Bila kada mampan jua, doa kunut bacaakan. Ya lah, bila kada mampan jua, doa makan. Nah, itu tuh, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Takutan tuh hantunya. Kenapa nya hantu tahu nih doa makan, berarti handak dimakannya aja nyaku, ya kalo lah, kaya itu tuh. Ham, jangankan berhadapan lawan orang kafir, berhadapan musuh, kita terkadang lawan hantu aja takutan nih, anak-anak ayah nih lah. Jangan takutan. Jam 12 malam handak bakamih, kamihakan. Di WC jangan ditilam. Jam 2 handak bakamih, kamihakan, jangan minta tolongi lawan kawan. Kena bilanya pangutan itu sampai babini kena takutan jua, umanya tolongi aku bakamih, jar ham. Ujar bini bilanya takutan tatak nang di bawah, jar ham, gitu ya kalo. Jadi walhasil jangan panakutan. Nih, nih, anak-anak SD. Jangan takutan ajan. Maju. Jangan takutan mahapal. Ya kalo lah. Pemberani di situ dulu. Jangan takutan meminta maaf. Bilanya salah, aku salah, akui salah. Guru, ya, Ustad, ulun salah, ulun tadi menyambati inya, ulun salah, ulun tadi menampar inya, ulun salah, ulun tadi membolos, akui kesalahan. Nah itu, jangan ketika ditakoni nangis gawian. Nah itu ngarannya lalakian tetapi dalamnya bebinian. Jadi mun ada lalakian nih lah, ternyata penangisan banar, kada kawa disangiti penangisan, ya kalo lah, kada kawa disambati penangisan, itu johirnya aja lalakian, ya lah, casingnya aja lalakian, dalamnya napa yo? Bebinian. Nah itu tah. Jadi jar lalakian itu kuat. Siap? Jangan menangis, siap? Ada ini kena ditakoni sedikit aja, disuruh ke kantor aja menangis di higa lemari es. Ya Allah, nah itu tuh lah. Nah itu aja. Jangan, itu ngarannya bebinian ngarannya. Nah itu tuh. Dan bebinian pun harus tegar jua. Bebinian pun harus tegar, lalakian pun harus tegar jua. Bila disuruh ajan, ajan. Bila disuruh komat, komat. Bilanya ditakoni, ikam ada melakukan kesalahan, jawab bujur-bujur, ulun melakukan kesalahan. Gentleman kah? Nah itu tuh, itu belajar berani dulu kita di situ. Nah barangkali inilah bisa disampaikan. Salah hilapnya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Mudahan ada berkahnya dan mudah-mudahan kita menjadi orang nang pemberani masalah kebaikan. Jangan maksud pemberani ini wani lawan kuitan, jangan, ya kalo lah. Ulun harus jadi orang pemberani, ya Allah, kuitan ulun lawan, ya kalo lah, nah jangan itu. Atau ulun handak menjadi orang pemberani, guru ulun lawan. Bilanya ada nang mendirikan ulun smackdown, ya kalo lah, nah. Ini ngarannya salah, pemberani masalah kebaikan. Pemberani maakui kesalahan, wani ajan, wani komat pulang, kaya itu tah. Dan menjadi orang nang kuat, kuat dalam belajar, jangan setengah jam belajar, wah, sakitnya pinggang, tuh kada kuat ngarannya. Ikam telah setengah jam belajar, lalu ikam uyuh, uyuh lagi guru. Ikam setengah jam belajar, lalu ikam uyuh, mauyuhnya ulun jar belajar, uyuh lagi guru nang kuriak-kuriak. Nah itu tah. Jadi beuuyuhan kita nah, beuuyuhan nah. Tuh uyuh aku daripada ikam. Kenapa? Karena ikam duduk aja mendangari. Itu gin sambil guring. Ya kalo lah. Mun aku napa? Mun aku pelalau, pelalau nah, besuara, ya kalo lah. Bah. Nah, sakit butuh rakungan, ya kalo lah. Nah, itu tuh lah. Nah, disediakan banyu, cucukannya kadida. Ya Allah, kaya apa kisahnya? Oh, sediakan banyu, oh, pakai ini cucukannya lah, nah, ya kalo lah. Ya, ada aja cucukannya jalan. Nah, ya kalo lah, itu aja lah. Artinya napa, mun beuyuhan, tauyuh aku kalau daripada ikam. Jadilah manusia nang kuat, jangan mengeluh. Makanan sedikit ya kalo mengeluh, iwak kada nyaman mengeluh, itu ngarannya manusia nang kada kuat ngarannya. Banyu habis mengeluh ya kalo, banyu habis tuh betimbai ke sumur. Ya kalo itu tuh lah. Nah itu. Nasi habis ya kalo, banyak aja lagi nang lain makanan. Nah, jangan mudah mengeluh. Urang mengeluh itu urang nang kada kuat. Di pondokan ada urang hanya handak pindah ke sini. Lah, ada urang handak pindah ke sini dari pondok lain. Jadi jarku, kenapa jadi pindah? Nomor satu guru ai, gatalan. Berarti di lain gatalan jua, sama ai, ya Allah, sama aja. Cuma urang nang kuat, urang nang bertahan di dalam gatalan. Ya Allah, itu adalah. Cuma harus jua pang diobati kaitu adalah. Itu nomor satu. Jadi jarku lawan mamanya, di wadah ulun gin banyak jua gatalan, ya Allah, itu lah. Nomor dua alasannya jadi sambati urang, ham berarti di lain pun disambati urang jua. Ya Allah, jadi mun ikam disambati urang di sini, ikam ke mana aja disambati urang. Ya Allah, bapang napa? Kita kada kawa maubah urang, tetapi kita kawa maubah diri kita. Nang asalnya disambati urang menangis, sekarang ampih sambati urang menangis. Nah itu tuh, di mana aja ikam bertempat pasti disambati urang, tapi jadilah seperti Rasulullah, kuat. Kuat dalam menyandang gangguan urang, kuat dalam menyandang bulian urang. Rasulullah padahal kan manusia nang paling mulia nih, ternyata Rasulullah masih ada aja lagi nang menyambati Nabi. Bahkan kan sampai sekarang masih ada aja lagi nang menghinakan Rasulullah. Nah itu tuh. Jadi walhasil jadi urang nang kuat, kuat dalam menyandang bulian kawan, kuat dalam menyandang gangguan-gangguan kah kawan. Nah barangkali nah bisa aku sampaikan, salahnya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Al-Fatihah. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بال يا واسع الكرم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nah, jadi nomor satu kurang makan. Bilanya kita banyak makan, apa tadi? Buncit. Kita handak kaya Rasulullah. Kita handak dada kita rata, six pack. Itu nomor satu. Nomor dua, rancaki olahraga, karena olahraga itu sehat. Nih, nang mana buhan santri nih, lari nang panas-panas nang kaya ini nah, lari kam. Insya Allah behirang. Ya lah, itu nah. Jadi nang kaya ini nah, lari cari paluh, jangan nang tuntung makan guring, iya nang seminggu garing, ya kalo lah, kaya itu nah. Iya nang awaknya kurus, karing, ya kalo lah. Makanan iwak karing. Nah itu. Jadi walhasil nang kaya ini nah, bawa olahraga bepaluhan. Ikam menyesal kena bilanya sudah tuha, waktu anum kada olahraga, waktu anum kada menjaga makan, ikam menyesal kena tuhanya. Jadi nang kaya ini nah, tuntung makan, bawa bukah. Nah itu ujar guruku, bilanya handak kekuatan kaya kuda, tuntung makan bawa bukah. Nah itu tuh amalan, ya kalo lah. Jadi tuntung makan, bawa bukah, nah itu tuh. Nah itu. Kalau perlu tadi olahraga. Nih guru-gurunya jua nih sama. Makanya nih setiap minggu ku bawai futsal. Insya Allah kena pulang mandian di kolam renang pulang. Nah, jadi guru-gurunya kena, guru-guru Umi madrasah mandian di kolam renang pulang kena, ya lah. Kolam renang nang ada di Gunung Raja. Di higa rumahku. Ya. Ya sudah. Jangan lagi lah tuntung makan langsung berabah ke tilam, jangan lagi, bawa olahraga dulu.